สวัสดีครับ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le le, k'oˆ ve yaw ve maˍ ve aꞈ kehˉ le te tawˆ la g'a ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, chi teˇ hkui Laˇ miˬ paˉ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ ve le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ lawˬ ceˇ le. Taˇ hkuiˇ zuhꞈ k'o kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Taˇ piˇ luˬ piˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, veuꞈ k'aˇ law k'o ca yuˬ k'oˍ la hpehꞈ ve mehˍ le cawˬ ceˇ mehˍ law k'o hk'e, k'o hk'e veuꞈ k'aˇ taˇ laˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hpu shi taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ lawˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui aˉ boˆ ca vuiˬ dawˇ chehˇ ve le. Shawˉ pawˍ k'o le aˉ boˆ ca vuiˬ leh awˬ hk'e teˇ yehˬ teˇ hk'oˆ hk'e vuiˬ piˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi te leh chi hk'e te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve le, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'a dawˇ nyi laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ kaˇ laˇ ve mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Ca hk'a bon na hk'a bon yoˬ mehˍ le. Kaˇ laˇ paˍ awˬ hk'e